tuan rumah. Tampaknya sampai di siko suruh gurau kita pada malam nangko di lain waktu kalau dia ada umur sama panjang kita bertamu balik. Aguang talempong laba tingkah saluang sarunai laba bunyi lah sah kau anak salapan. Cupaklah kami hantarkan kalabuan gantang lah rancak tatagak nyolah nyatu niat kita kau sampai. Ibarat berjalan lah tiba di batih kok balaya lah sampai ke pulau alah salamait samparono. Limbak nan balik pada itu dun sanak salamo kita bagurau tadi. Pantun kok ada namanya so saluang santano kok batingkah atau kami menyampaikan pasan kok kurang tapik. Nyampang kok tersinggung dosa nak dekan ayat santano tagisi deka turun dak jan maji rupek de kemudian yo berlari-lari malah awak ba maaf malah kita. Biarlah dunia kau ndak tinggal jo sangketo akhirat ke kita jalang jo amalan. Sebab pada itu gantang di bodi caniago cupak di kota orang piliang. Dunia abih akhirat tiba labuh lurus jalan basimpang kita kok tidak seamalan. Nak jan kasuo nan bakian kami angket tangan nan dua basusun jari nan 10 batakuakan kepala nan 1. Sambutlah salam kata Dorila. Nak nyabih gawa di dunia nak jan batungguan kita di akhirat esok. Ya dari si jurak kasih juraya nak anggang di tapi ayah menyasok lalu ke tapian. Urak nyo kabek de baungkai sanak lansai nyuruk tang dek babaya abih nyo gawa tentu bakarilaan. Kita sudahi guraku dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.